Abongka 11 tarik February 2025 barengka Tuesday Mongolbar sarikni 7 ba 7:30 ni bisingo aba exact to saimalia engke ar somoyo khoroksa takuk sinijakno ani nogo toilet khaina hani hapai manita engke bo toilet khaina hani hapai ka thangka angke afuru no gantiwo mwkotong sai tongma jarao engke hotate khorok tam borok phayo ano sungpayo manai nang tam khe tongnai engke ang mwkotong sai tongma ba mwkotong sai tongo saka engke borok ano sungkani nogo sabo tongai ango engke ang saka baro tongai rok tongo thangnai di hinui ni nog dogar phio goi redi sabo tong hinui borok ano sungka engke jehetu borok sinijak ba dara bo klai tongma ba norok no phio goi nai di dara ani ang saka borok nije no khulugoi nai paika engke cherai mobile naijak nukha borok khorok noi ani bwsa khoroksa no ganani cherai khoroksa tongo amoni ulo borok ayang tesa gurugoi yang gurugoi naikha engke yapri shobdo kisa kwbang khe khonaka ang engke khonamani pore engke bwkha tamjani hai meeting ma hai wngkha ang phaisa phataro nongkhoka tamo bumtwi dara bahai khobor nei dosagra na ba bahai bumtwi hinui sungka oro sabo phai borok sabo tong oro juda anso engke ayang leprin khainai tongo nei ang saka engke biko sabo biang hinui sungui nai leprin no thangka borok engke dogar gadang gadang khainai borok karnani naikha a borok no nongkhori hinui borok a borok no kariwui nai borok tlang thangka side o tlang thangui nai borok aro butok khaikha a borok no butok khaibai bobo sak katina bagui banchina bagui bo kharka engke kharmani ulo a borok rok phaileka taisa ani nogo phirogui ano taisa sungpaika o borok no biang huiton karidi biang thangka karidi hinui engke yang saka norok si talangma ba ang saimalia biang thangka norong karidi hinui ang saka norok si talang tongma ba norok si kok sungma ba ni engke borok ano hono phone khaidi phadi hinui ano side o talang lai kataisa engke side o talangui nai ano kok sungka aro engke ano kwcharo khobui dului nai borok 14 to 15 borok tongo a jaga o engke side o je nainai mani teibo borok tongo engke amoni pore borok ano kok sungka latha rok tui phailaika gudal rok tui jak latha koto koto kat koto koto borok tui laijak yago bongni yago engke ano sungka o bekti bai ni nogo leptin khaina phaina bai nung tam relation tong hinui abo hai ke question khayo engke ang saka kuno kwrui chung just family friend dol hinui ang bongno saka engke borok sawo nung affair tongo bobai nung bobai tongma ganang hinui borok ano gosiri hinui force khaika latha rok bai borok sikri sokoro latha nadi budi tok ni hingke ma gosinai bo jeska pano hinui hinlaika borok hingke bukha khoroksa phai ano latha sabai ani sago latha sabai ano bukha hingke ano hono gosidi nung gosika tabu yakai renai hinui borok salaika hingke jeska pano ma gosinai ni bongni statement mote ang bo kiri koro ongma bai ambo omti rok waisa pano mo manjak ekhoba jiboni afuru se puila om haike nugma ba manjakma ba angbo kirima sakha borok ano jodi se bongni statement mote se ang saka hingke se borok ano phiyogui renani hingke borok ano aron tontonai amhai phiyogya bunai toknai hinui damrok laio ta sikri sokoro jobordos forcefully khaio borok ano hingke kirima bai yang ani bwsabo kirijak tongkha saichung nogo hinui abono tension bai angbo gosima rekha bongni kokbai no je borok sama mote ang ma gosika hingke o bekti je bunai tam nugui bukhana o chwlabai tongo jago hinui no gosiri hinui gosiri laika ta borok tongo hinui hingke bong kok mote borok 14 to 15 jon tongo jeska pano aro pura kwcharo dului ano om haike kok sungo pungtam phungbrui bukha latha baikha pura an sagono borok ke no phano ang sinia pura borok ri thuklubjak baksa bai helmet thuklubui bukhukjwk oko ri thuklubjak ke bongni mokol simi kuchung am haita hingke borok no ang ke no phano sinia hingke a jorao om haike buto khaimani pore o hingkai kaisa ang phaipika nogo phaimani pore hingkai am haike nogo phaimani hingke borok banchirwui si ano hingke hotate ano buto khaima jarao tai oino dol phaio kata koyekjono borok phaio hingke borok phaike hingke ano sungpaika tamong hinui hingke borok ano sopre tui phaileka hingke am haike ang banchiwui phaika ta hingke ang nogo tui phailaio ano am haike taisa borok sungka tamo kahini tamo gotana hinui afuru ke o bunai rok tongnai rok matsa bono kwrui kha biang thangbai kha amrok
Ang FIR khaijak borok no jeska pano romnani ongthung honoi ang borok siniya kemno pano Radapur police station no ang FIR khaika mia 12 tarik FIR aboto to khaimani hingkai ang khorok burini mungai ang khaika hingkai legally borok action nanani ongthung ang police rong no bo je oro naimthang dol rong no bo ang request khayo hingkai tamni bage ang bujakhana buri borok no tangai borok omhaike yakti sakana and moreover borok omhaike buri chala tonglayo amhaike nuphaima buya bo toilet rok thang tongoyo ang khebo mikiteng sai tong an no gantiwo saringni sanjak taimo ang mamui chanan bagai amo khaitong majara songtong majara wo borok tamni hotate omhaike phai ana attack khaipe kana ba ani nogo do borok tamo tonglai borni kuno problem da tong kuno enemy da tong amhai abo to ang saimia je ব্যক্তি bai o toilet khaipe nei bai inga anole tangai borok yakti sakaba ingkai yakti sobu malani ni busuk joroti dokumanka ang dokumanka dunukha ang doctor ma thangka ani medical report bo tongo medical report tongo ang naijagai ma phaika kherengbar hospital o mia 12 tarik February ang kherengbar thangai ang naijak phaika ani medical report tongo ani proof tongo ang dokumanka ang bujakha hingke borok jur jobordast je video khaimani omhaike yakti samani rok takhai dinoi hingke borok ani yak bar bar haike normani chalani phan phere ang kisa yago dokumanka hingkai am hairok ta hingke osala kharmani pore bo taisa ani nogo phailayo borok kari bui ready nungno hui tonu am hai ni wan sugoi ano force khayo ta nungno hui tonu kari di nei abo hai hingke ang hanamu sungo sanamu sungo o yakti sanai bunai no ang sinia pano lukorong thani ba naima thangdol rok no ang request khayo borok ano am haike justice ni bagai borok no help khaiteng ba borok dakti ni action na thung o borok sabo karnan ni ongthung ang je FIR khaimani daitino legally borok case file khaitung investigate khaitung hingkai ang lukurong no bo sanamu sungo baksa to video nugui wansuk mano hai diba sai mano tamni bagai buja khabari de tei chala borok bai am haike wansugui mano hingkai norok to saimiya angbo norok bai jugajug ongoi maya ba khubai tang malai norok no saimiya amni bagai o media ni tei ba o video ni tei ang nok no sanamu sungo ang nok no request khayo abo fake je video nainai rok ba nungnai rok abo fake video se norok bisas ta khaidi abo gujok se borok force khaima baisa ang ma gosiwo hingkai ang to kuno chala bai relation tongmani relation koroi bini bihik bo statement rwjak je communication kaham no tongo kaham ke relation tongo kok salayo thango phailayo somoyo berailayo am haike communication tong laimani se kuno relation koroi am haike bul ta wansok baidi ang lukurong no koyo hingkai ang to oro tongmani tamo ba ani cherai khoroksa tongo hingkai bwsai koroi phano ani cherai khoroksa tongo cherai no pori na ni bahaike buini bwsabai mochang dorok phano khlai mano hnoi ang to am haike tongmani hingke je mantui je chuktui ang oino samung khaimaya phano ang paritei ang tuition rok khai tongjajawo orni local borok rok no cherai khonai rok no ang tuition phurungo bongno phurungoi ang amo bai bwsa pori rogo bwsa chalogo nijini chamung nungmung rok am haike ang ajina bagai khlai tongmani borok tangai kena wngjakhana na anoda om haike tongmani borok kena wngjak na aborok bai dusman ongoi borok om haike hamla khaipe kano abo ang kuno saimaliya abo haita ani mung hingke minoti rangkhol